Croeso i fyfyrdod Hydref y Degfed. Ysbryd yw Duw, a rhaid i waddolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Wy'n ni ddarllen detholiad adnodau allan o'r ail bennod y lyfr yr Actau. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto, ac yn sydyn y maen nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân dod i lawr, ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno, yn cael ei llenwi ar ysbryd glân, ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Glywson nhw'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu, am bod pob un ohonyn nhw'n clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Wel, wy'n troi at bennod 17 yn llyfr yr Actau ac at yr 6 adnod. Yr rhai sydd yn aflonyddu'r byd. They that turn the world upside down. Yr rhai sydd yn aflonyddu'r byd. Stori rhyfeddol yw'r stori a adroddir yn llyfr yr Actau. Stori am yr apostolion ar ychydig ffyddloniaid yn gosod sylfaen yr eglwys Gristnogol yn y byd. Yn ennill rhai o baganiaeth i gofleidio'r ffydd Gristnogol. Ni'n clywed rhai'n poeni heddiw fod pobl wedi cefnu ar Grist, ond yw cael carfan o gymdeithas sydd ddim yn ei arddel yn ddim byd newydd chi'n fel. Mae llyfr yr Actau yn dechrau yn Jerusalem ac yn diweddu yn Rhufain. Cychwynna gyda chwmni bach ofnus tu ôl i ddrysau caeedig mewn ystafell fechan. Mae'n diweddu gyda Paul yn sefyll yn Rhufain, prif ddinas y byd, a dyma ddywed yr adnod olaf yng nghyfieithiad Beibl.net. Am 2 flynedd gyfan, arosodd Paul yno yn y tŷ oedd yn ei renti. Roedd yn creu croeso i bawb oedd yn dod i weld. Roedd yn cyhoeddi'n gwbl hyderus fod Duw yn teyrnasu ac yn dysgu pobl am yr arglwydd Iesu Grist, a doedd neb yn ei rwystro. Llyfr rhyfeddol yw'r Actau, sy'n adrodd stori rhyfeddol iawn. Falle o blith holl adnodau'r llyfr fod adnod yn testun yn dweud hanes y Cristion cynnar gystal ar un. Yn Saesneg, fel o'n i'n awgrymu, they that turn the world upside down, yr rhai sy'n troi'r byd wyneb i weired. Mae hanes am un pregethwr o Sais wedi pregethu ar y testun hwn flynyddoedd yn ôl ac yn dod 3 pen. The world is downside up. It needs to be turned upside down. We are the boys to do it. Wel, os ydy ni'n credu fod y byd yn mynd yn ôl i'r cyflwr yna, ac mae yna ddigon o dystiolaeth mewn byd o gasineb a thrais, yn cyfrifoldeb ni, fel disgyblion yr oes hon yw ein newid. We are the boys to do it. O wrando ar dystiolaeth ein testun i'r Cristnogion cynnar hyn, rhaid i bod yn gymeriadau dewr, cryf, dysgedig. Rhaid i bod yn ddynion anghyffredin. Allai wahanol i neb ohono ni. Ac eto, cofiwn mae pysgotwyr, casglwyr trethu ac yn y blaen oedden nhw. Pobl gyffredin oeddent. Sut gallai rhai mor gyffredin fod mor anghyffredin? I gael yr ateb rhaid troi at yr hanes y Pentecost, ac yno dybiau mae'r ateb i'n cwestiynau. Hwy oll a lanhawyd gan yr ysbryd glân. Dyna ateb y Beibl i ni. Yr ysbryd glân wnaeth ddynion cyffredin yn anghyffredin. O allwn ni beth a troi'r byd wyneb i weireb roedd y rhai a wnaeth mor wahanol i ni? Tybed. Dewch i ni gael gweld pa fath rhai oedden nhw te. Dynion syml cyffredin oedden nhw. Dyna oedd barn y Sanhedrin amdanynt. Dysgwyd Pedr ac Ioan ger ei bron. Holwyd hwy, a dedfryd y cyngor am y 2 oedd hyn. Roedd aelodau'r cyngor yn rhyfeddu fod Pedr ac Ioan mor hyderus. Roedden nhw'n gweld mai dynion cyffredin, di-addysg oedden nhw, ond yn ymwybodol hefyd fod y dynion yma wedi bod gyda Iesu. Doedd yr un o'r 2 wedi cael ysgol na choleg, 2 ddyn cyffredin oedden nhw.
Os nad yw hynna'n ddigon, ewch drwy'r enwau ac fe welwch yr un stori'n cael ei hadro dro ar ôl tro. Gwnaeth un ysgolhaig y gwaith o edrych i mewn i gydweithwyr yr apostol Paul. A dyma ddwed e. I look through this list and I cannot find in it the name of a single nobleman. I cannot find in it the name of a single rabbi. I cannot find in it the name of a single noble counselor. I cannot find in it the name of a single man of wealth and position. What I do find are fishermen, publicans, and quondam outlaws. Nawr, cyn mynd ymellach, bydd rhaid i fi edrych ar beth oedd y gair quondam yn ei olygu. Mae quondam outlaws yn golygu herwyr wedi ymddeol. A beth am publicanod? Mae cryn dryswch ymlith gynulleidfaoedd heddiw beth yn union oedd publican. Oedd rhain yn ymwneud â chasglu trethu i'r Rhufeiniaid ac yn cael eu casau fel arfer gan yr Iddewon. Felly, neb o'r palas, dim un rabai doeth, dim un cynghorwr na henadur, dim un o fawrion y dydd. Bysgotwyr syml, treth gasglwyr, publicanod. Yng Nghwm Gwenraeth beth weden ni glowyr, ffermwyr a gweithwyr swyddfa. Pobl gyffredin oedden nhw. Nid ryw academi o ysgolheigion, pobl gyffredin a lanwyd ar ysbryd glân. Dyw'n tasg ni o ledeini neges Crist ddim yn swnio cweit mor anodd nawr. Pan welodd yr apostol Paul fod ambell aelod o'r eglwys yng Nghorynth yn ymchwyddo dipyn. Mae'n ni'n galw nhw i edrych yn nhw hunain ac ar ei gilydd nhw. Ac fe welwch frodyr nad llawer o rai doethion yn ôl y cnawd, nad llawer o rai alluog, nad llawer o rai bonheddig a alwyd. Hynny yw, pobl gyffredin iawn ydych chi. Yna fe a Paul ymlaen i brofi ei bwynt iddyn nhw. Dyw a etholodd ffôl bethau y byd, hen bysgotwyr Galilea, a gwan bethau'r byd a etholodd ddiw, casglwyr trethu, a pethau dirmygus a ddewisodd Dyw, publicanod. Nid y mawr a'r pwysig, ond y cyffredin. Nawr, yn yr ail le, yr hyn llwn i weid amdanyn nhw, pechaduried oeddynt. Pechaduried o'n nhw. O ddarllen am y bobl hyn yn derbyn yr ysbryd glân, mae llawer ohonon ni'n barod i ddweud, mae rhaid i bod nhw'n dda, yn berffaith, yn saint. Nid felly roedd hi. Nid am ei bod yn saint y derbyniasant yr ysbryd glân, ond mwyn iddynt fod yn saint. Gofynodd rhyw bregethwr i blentyn, pa fath un oedd apostol? Chi gwestiwn i ofyn i blentyn yn y fe. Wel, mi gafodd nateb y plentyn disgrifiad o ddarlun o San Peder, yr oedd y plentyn wedi weld mewn ffenestr liw mewn eglwys. Hen ŵr hardd medde fe, dillad o silc coch amdano, yn hofran rhwng nef a deiar, oherwydd nid oedd ei draed ar y ddeiar. Go bryn fod hwnna'n disgrifiad cywir o'r hen bysgotwr garw o Galilea, dyn nad oedd ei draed ar y ddeiar. Darlun pur anghywir o Bedr disgrifiodd y bachgen nad oedd bai arno. Os nad o'ch chi'n meddwl mae pechaduriad oedden nhw, gadwch yn ei edrych ar rai ohonyn nhw. Iago ac Ioan, dau oedd am i ddarn o'r nef ddisgyn ar yr haenad oedd yn cytuno gyda hwy. Thomas, me yma tro hwn, ond fe gofiwn amdano yn ei esgiliso ac yn amau. I'r Iesu ddweud wrth o'r atgyfodau, tystiolaeth eraill, ni chredaf meddai Thomas, ond ni chaf roi fy mis yn hôl yr hoelion. Mor ddynol yr oedd e. Pwy sydd i ddweud am ydy'r rhai o'n ni wedi wneud yn union yr un peth? Mathew, yn hi Seimon pan dorodd Mair y blwch enaint am ben yr Iesu, fe gytunau a Judas mae colled a gwastraff oedd hynny. Mibion Sebedeis, rhain yn holi'r Iesu. Gawn ni eistedd y llaw dde a'r llaw chwith i ti pan ddeud i'r deyrnas. Hynny yw, rhoi'r lle gorau ni, os dim ots am neb arall. A Pedr yn sefyll yma hefyd. Chydig gyn hyn fe wadodd ei feistr, iddo siarad fel hyn dros y disgyblion unwaith, pe gorfydda i mi farw ni thwadad byth, ar un modd y dywed asant oll. Yna daeth Getsemane, ac fe wyddwch yr hanes. Daeth y milwyr i ddal yr Iesu, ac mae'r stori honno'n gorffen gyda'r geiriau, a hwy oll a'i gadawsant ac a phoesant. Dynion am herffeth ydynt, ond iddynt hwy y gadawodd Iesu ei holl waith.
Mae un peth arall i'w ychwanegu. Mae yna amod i'w gyflawni. Rhoddwyd ef gan Pedr ym Mhregaeth y Pentecost. Amod iddo ef ac i bob un. Edifar hewch a bedyddir chwi yn enw Iesu Grist, a chwi a dderbyniwch nerth yr ysbryd glân, a mae'r ddewid yna'n para o hyd. Eris un peth arall am yr hain. Disgwyliant bethau mawr, ond nhw'n disgwyl pethau mawr. Yr o'n nhw'n gytun. Nid hap a damwain oedd cyd gynnull rhain. Deithant gan disgwyl pethau mawr o di Duw. Ydy ni'n dod ynghyd ac yn disgwyl pethau mawr? Gwir mae pobl gyffredin syml oedden nhw, ond roedd ganddyn nhw Dduw mawr, ac roedd ganddyn nhw ffydd ynddo fe. Gan edrych ar Iesu, dyna'i harwyddair. Gan edrych ar Iesu. Ceir ei hanes ym Mhennod 21 o Efengyl Ioan, yn dychwelyd at fôr Galilea wedi croeshoeliad ar Iesu, wedi ei gladdu, dychwelyd i'r hen gynefin. Ac yna, os cofiwch chi, dyma Pedr yn dweud, rwy fi'n myned i bysgota, a'r lleill yn dweud, don gyda thi. Bysgota trwy'r nos o'n nhw ffili dala dim. Y cyfan yn fethiant. Cymaint oedd o'i plaid, o'n nhw gyfarwydd am o'r Galilea, gyfarwydd ar grefft o bysgota, yn gyfarwydd a 3 cwch a 3 offer bysgota. Hynny, ffili dala dim. Pam? Gallaf ateb gan fod y stori gennym. Roedd yr Iesu'n sefyll ar y lan. Methodd rhain am fod ei cefn tuag ato. Munud y gwelsant ef ac y troesant ato, mor wahanol oedd hi wedyn. Yn cenhedlaeth ni wedi troi cefn ar yr Iesu. Cenhedlaeth nad yw yn disgwyl pethau mawr ydy ni. A felly bydd hi, nes trow ni at yr Iesu. Dyma'r un sy'n rhoi gwerth a graen mewn bywyd. Sair oedd yr Iesu a'i dad, fel yn had yn haid unne. Ddysgodd yn had i'm llawer i mi am waith cod yn anffodus, ond dwi yn cofio iddo ddweud os gweithid i'n groes i'r graen, fe gyd i splinters yn hedfan i bob cyfeiriad. Wel, Crist sy'n rhoi graen, ac os gweithiwch chi'n groes, mae'n bir debyg, mae splinters gewch chi. Dyma ddynion cyffredin, daeth yn anghyffredin oherwydd ei bod o ddifrif calon yn disgwyl pethau mawr o di Duw. Cyflawnwyd ei disgwyliadau, a llwyddodd rhain i droi y byd wyneb i weired. Dynion digon cyffredin oeddent yng ngolwg y byd, ond yr oeddent yn weision Duw mawr, yn ddilynwyr Iesu mawr, ac yn meddiant gallu mawr, sef yr ysbryd glân. Troi y byd wyneb i weired. Ond nid oes angen gwneud hynny eto. Fe'i gwnaed unwaith gan bobl fel chi a fi. Sôn am rwystrau ac argyfyngu a diriwiad nawn ni o hyd ynddo fe. Y botel yn hanner gwag. Os dim sôn fod rhain wedi gwneud hynny. Siarad, dadansoddi a thronyddi, dyna ni ynddo fe. Wel, fe ddaeth y cyfnod o dadansoddi i ben. O lan ysbryd yr addewid, tyred yn dy ddawn di-lith. Mae dy ras yn ddi-gyfnewid, gweithia'n rymus yn ein plith. Deffro'r eglwys, achub ar gyhoedda'r byd. Ymaflwyd ynof gan Grist Iesu. Pan allwn ni ddweud hynny, pa mor syml, pa mor gyffredin bynnag y bon, fe drown ninnau y byd, wyneb i weired hefyd, mwyn enw. Gan i orffen gyda gair o weddi wythnos yma eto. Gwediwn. Diolch yn o arglwydd am fendithion yr wythnos a'i thibio. A bob arwydd o gefnogaeth a chyfell garwch a ddaeth i'n rhan. Profasom o gefnogaeth a chariad pobl, ond yn bwysicach fydd wrth fendith gariadlon di. Molwn denw a gwerthfawrogyn braint. Cawn ein harswydo o glywed am grelondeb pobl at ei gilydd ar draws y byd. Gweddiwn am barch at gydyn, ac am gyfiawnder i bawb. Adeilada ni yn y ffydd, a helpa ni rannu'r ffydd honno gydag eraill. Maddau ni nad ydym wastad yn effroi'r cyfleoedd i ddwasanaethu. Maddau ni'n bod yn cloi ein hegwyddorion oddi fewn i furiau'n capeli llawer yn rhy aml.
Bu Iesu Grist yn rhodio ymhlith dynion, yn gwneithi'r daioni. Llanwn innau yr ysbryd glân. Bydda gallwn ni hefyd grwydro Cwm Gwendraeth a phob cwm arall yng Nghymru, yn rhannu gweithredoedd da ac yn sôn amdana ti. Yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen.